Baiklah, salam sejahtera kepada semua murid-murid. Oke, diharapkan semua murid-murid sihat-sihat saja di rumah ya. Oke, pada hari ini jom kita belajar fizik tingkatan 4 bab 6 yaitu cahaya dan optik. Oke, pada kali ini coba murid-murid semua bersama-sama cikgu membuat satu eksperimen ringkas saja dari rumah ya. Oke. Jadi eksperimen yang kita hendak lakukan pada kali ini yaitu eksperimen 6.2. Oke, murid-murid boleh rujuk buku teks fisik Anda muka surat 238 ya. Di mana eksperimen ini inference eksperimen ini menyatakan bahwa kedudukan suatu image dipengaruhi oleh kedudukan objek dan indeks biasa medium berlainan. Oke, di mana hipotesis yang boleh dilakukan ialah semakin bertambah dalam nyata suatu objek, semakin bertambah dalam ketara dia. Betul atau tidak? Oke. Jadi tujuan dia adalah untuk menentukan indeks biasan air menggunakan kaedah tanpa paralaks. Oke. Jadi murid-murid boleh baca file info apa itu kaedah tanpa paralaks. Dalam eksperimen ini, pemboleh ubah yang dimanipulasi ialah dalam nyata yaitu H, ya, huruf besar H, dan pemboleh ubah yang bergerak balas ialah dalam ketara huruf H kecil, dan pemboleh ubah yang dimalarkan ialah indeks biasan air N. Jadi radas-radas menurut buku teks ini radas-radas yang dicadangkan ialah bikar 1000 ml, pembaris dan kaki retot. Jadi kita boleh ubah sesuai mungkin sebab di rumah kita tiada bikar 1000 ml, jadi murid-murid boleh menggunakan bekas kaca atau lut sinar yang boleh menampung air sehingga 1000 ml lah. Dan kaki retot itu tidak perlulah. Oke, kita ubah sesuai ya. Dan bahan-bahan seperti gabus pun kita boleh abaikan. 2 batang pin ini tidak boleh abaikan lah. Jadi kita perlu 2 batang pin, pin tudung, apalagi paku, dan pita selofan yaitu selotep dan air. Jadi cikgu rasa semua bahan-bahan yang cikgu tunjukkan ini ada di rumah murid-murid sekalian lah. Oke, jadi prosedur eksperimen ialah seperti berikut. Sediakan susunan radas seperti ini, tapi cikgu sendiri pun sudah ubah sesuai mengikut apa bahan yang ada di rumah kita kan? Di rumah kamu lah dan di rumah cikgu sendiri. Oke, jadi cara-cara membuat eksperimen ini cikgu akan tunjukkan semasa di video ini. Oke, semua tengok video ini ya. Oke, baiklah murid-murid. Oke, sudah tengok video cikgu kan? Oke, jadi diharapkan murid-murid membuatlah eksperimen itu di rumah, dan diharapkan juga murid-murid dapat keputusan seperti cikgu inilah. Oke.
Oke, mari kita tengok. Oke, sengaja cikgu tidak tuliskan nilai-nilai Y dan dalam ketara sebab cikgu tidak mau kamu tiru jawaban cikgu kan. Oke, jadi selepas kamu membuat eksperimen, cara kita menganalisis data ialah tentukan nilai dalam ketara yang bersamaan dengan jarak antara pin image dengan permukaan air menggunakan rumus inilah. Oke, di mana dalam nyata tolak Y itu. Oke, jadi kamu dapatlah dalam ketara dia. Oke, jadi selepas itu, selepas buat eksperimen tadi, oke, murid-murid coba plotkan graf dalam nyata melawan dalam ketara pada kertas graf ini. Oke, dan tentukan keturunan graf dan hubung kaitkan dalam nyata, dalam ketara dan indeks biasan air itulah, dan nyatakan nilai indeks biasan air. Oke, jadi cikgu share di sini graf yang cikgu telah buat. Oke, tapi murid-murid jangan tiru nilai-nilainya, kamu coba buat di rumah. Oke, jadi cikgu sudah memplotkan graf dalam nyata melawan dalam ketara. Oke, yang cikgu dapati ialah graf dalam nyata ini melawan dalam ketara menunjukkan dalam nyata berkadar terus dengan dalam ketara. Oke, cikgu ulang balik kalau cikgu salah cakap tadi, yaitu graf menunjukkan dalam nyata berkadar terus dengan dalam ketara. Oke, coba murid-murid buat sama ada graf kita sama atau tidak. Oke, dan apabila kita mencari keturunan graf tadi, oke, keturunan graf itu merupakan indeks biasan air. Oke, jadi di sini cikgu tidak terangkan lebih lanjut macam mana cari keturunan graf itu. Jadi murid-murid coba tolong buat sendiri dahulu dan terangkan pada cikgu nanti semasa kelas bersemuka bagaimana keturunan graf itu menunjukkan indeks biasan air. Boleh kan? Oke, baiklah, setelah kita dapat keputusan tadi, analisis data tadi, terdapat beberapa persoalan mungkin yang ada bermain-main di kepala murid masing-masing kan, yaitu seperti jika air digantikan dengan minyak masak dalam eksperimen ini, apakah yang akan terjadi pada keturunan graf kan? Oke, jadi murid-murid bolehlah meneruskan eksperimen ini dengan menggunakan minyak masak pula. Oke, jadi kita boleh tengoklah bagaimana perubahan apa yang terjadi kepada keturunan graf itu. Oke, seterusnya nyatakan satu langkah berjaga-jaga yang perlu diambil untuk memperbaiki kejituan keputusan eksperimen tadi. Oke, dan bincangkan kelebihan tanpa paralaks ini. Oke, berbanding dengan kaedah yang dilakukan dalam eksperimen 6.1 untuk menentukan indeks biasan suatu bahan. Oke, jadi di sini kita boleh membuat kesimpulan dalam eksperimen tadi, berdasarkan eksperimen tadi, bahwa hubungan antara indeks biasan suatu bahan lusinar dengan dalam nyata dan dalam ketara ialah seperti berikut, yaitu dalam nyata bahagi dalam ketara. Oke, jadi kita boleh membuat kesimpulan di sini sama ada hipotesis kita tadi diterima atau tidak. Oke, jadi apa hipotesis kita tadi? Yaitu semakin bertambah dalam nyata suatu objek, semakin bertambah dalam ketara dia. Betul kan? Ya, jadi hipotesis ini diterima. Oke, jadi next kita akan berjumpa secara bersemuka. Murid-murid kita akan bincangkan soalan-soalan tadi, dan cikgu harapkan murid boleh tunjukkan bagaimana keturunan graf tadi adalah merupakan indeks biasanya. Oke. Oke, itu saja dari cikgu. Semoga kita berjumpa lagi. Stay safe, kita jaga kita. Oke, jangan kemana-mana. Hindarkan diri dari COVID-19. Oke, jumpa nanti. Bye.